Mashnakunata alabación inchikunan. A ver, alabación himno número 23 tak. Tuta mandatak taita diusta mañasa nishkat alabación. Mashnakunata tuta mandak taita diusta alabanga pa listo con akangichi mañangapa paginingapa. Número 23 alabación tukikona. Tuta mandata taita diusta mañasa mi. Dios ya mi nyuka pahatu puya kispiji. Tuta mandata mañasa nyuka almawa. Kantaita Dios karawangi kasih kau saita. Kan nyuka mañas kata uya wangi. Zaki kapiki kushi hui takungi. Kambak shinji maki wampusha wangi. Nyuka tukui nalita misha sami. Yana piscina kahpipas puncaya jingmi. Tukui punca kanda manyas matya kupika. Nyuka manghatung kushi hui takarawangi. Tukui nalita kang Jesus mian cucingi. Kawa pacapi Dios ta alimini. Kushi huspa Dios talika cisami. Indiay kupi pas Jesus rikunga. Nyuka punyupi Jesus wakai cingga. Kang nyukan cita lisumah micik mikangi. Kang nalipipas rikuwangi. Shinji kacuru rawai marurai pipas. Kantaita Dios cari wai kambah rimai wambas. Tuta mandata kataris pamanyasa. Nyuka sungguang kanda pasinisa. Tukui punjak kang mangrurasan ini. Nyuka tariku wangi kunah manda. Taisina galabanchi kikingonata Dios bendice a Kakachon, supunjakamang.